Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i s-ddreɣ yettwarqeɛ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d akk Rebbi tlufa, di ddunit-agi m leɣrur. Am win ɛerqen iselyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi m lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n weɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i s-ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Azul. Ata les clés-inek, xedmeɣ-d ddubel. Teẓriḍ, feqɛeɣ fell-ak, yerna mliḥ. Ayɣer? Ayɣer? Tenniḍ-iyi-d ad aseɣ d iḍelli, ur d-truḥeḍ ara. Yukan meqqar d akka i yella Faisal, ha yi-d-yefka portable-is ad k-ssawleɣ. A wlidi, ččureɣ d lecɣal ussan-agi. Iḥeqqa, tin akken ɣef acu i k-d-hedreɣ, qrib ad tt-id-rnuɣ ɣer livret. Kečč d aya k-iceɣben, wellah ar testufaḍ. Bru i ta, uɣal ar ta. D aya k-iceɣben. Ah, ya lukan ad tt-twaliḍ akka d ṣṣifa. Anda d-bant tmiɛrufin-nni? D ayen ibanen. Ihi, ilaq ad tt-nwali. Akken ad tt-twaliḍ. Ass n azekka ad tt-id-awiɣ ad tt-teẓreḍ. Imi azekka ur stufaɣ ara. U yerna wellah ɣef ccɣel-nni-inek. Imi d-tjebdeḍ ccɣel-nni-inu. Ḥeqqa aniɣer yewweḍ? Neɣ ula d tikkelt-agi daɣen ad tefkemt i wayeḍ? Awa tikkelt-agi ad d-dhiɣ deg-s. Ur tqelliq ara yakk. Iḥeqqa, mi nehder ɣef tsekkurt-agi, ad k-d-mleɣ la photo-ines. Tuɣaleḍ-iyi-d am d tasekkurt-nni yak. Acu ara k-iniɣ? Semmeḥ-iyi kan. Allô? Azul a Mennad. Amek? Allah akbar. Fell-as yeɛfu Rebbi. Tura nruḥ, ur tqelliq ara, tura nruḥ. Anwa akka yemmuten? D tameṭṭut n ucrik-nni-inu. Ilaq ad ɛeddiɣ ad ruḥeɣ. Ih, xas ruḥ. Meɛna ḥader ad tettuḍ ccɣel-nni-nneɣ. Ah, ur tqelliq ara. Ar tufat, ncallah. Ǧǧiɣ-k lehna. Tɣeẓẓaḍ-as. Iwumi temɣer uɛebbuḍ-agi yakk? Xas ad d-tuɣal tikkelt-agi, ur s-ttakeɣ ara nnig 10%. Ayen 10% drus. Ah, dɣa ma yella teḥqer-itent, uli d-nini. Ur tt-tessineḍ ara kemmini. I tḥemmel aṭas idrimen. Ur ḥṣiɣ ara ad tsemmeḥ kan akka deg ugerruj-nni. Aniɣ yella wi ikerhen idrimen a Yani. Meɛna llan kra n lɛibad bezzaf. D annect-nni i ten-issawaḍen xeddmen leḥwayeǧ ur iqebbel leɛqel. Ḥeqqa dɣa, i tewriqt-nni tezzaken-ak-tt-id, twalaḍ-tt? Ala. Ur tt-id-ssakin, ur tt-walaɣ. Ǧǧeɣ, ǧǧeɣ deg-s. Ini-yi-d tura. I la villa-agi dayen tefra-tt di ṛṛay-im? Ih, acu ara nexdem, ma nruḥ kan à l'appartement. Yaxi tenniḍ-d ḥwaǧeɣ-tt ad tt-reqqɛeɣ. Dayen, msefhameɣ, ufiɣ-d win ara tt-ixedmen. Nekk ad tt-ttwaliɣ attan ack-itt, ur teḥwaǧ ara areqqeɛ. Meɛna axxam d axxam-ik, d kečč i yeẓran. Wekkleɣ-as Rebbi Kamal i d-yessawḍen zenzeɣ axxam n baba, u yečča idrimen-is u yegla ula d wid n Dda Ziri. Teẓriḍ, mi ara d-mmektiɣ tixidas i yexdem, am win ufiɣ ad t-kkseɣ di ddunit. Lukan ad yeqqim akka wul-iw fell-as, d nekk ara t-yenɣen, mačči d kečč. Dda Ziri. Teẓriḍ, send iḍelli mi m-tessawel, anɛam ad neffeɣ. Nniɣ-d xaṭi. Ur skiddibeɣ ara fell-am, zeɛfeɣ mliḥ mliḥ. Winna-as tikkelt-agi tessensa tilifun, ur tecɛaleɣ ara ḥmi iɛedda lbak. Imi d-tessawleḍ ass-agi, nniɣ-d ad nemẓer, ayen yekkes-iyi zzɛaf. Ẓer lukan i tt-txedmeḍ, ad ruḥeɣ ɣer la police ad déposiɣ fell-ak avis de recherche. Kemmini ad truḥeḍ ɣer la police ad déposiḍ avis de recherche. Ur tessineḍ ara waqila ad tt-xedmeɣ. Aql-ikem d tisina. Ur teẓriḍ ɣef acu nnuɣeɣ deg Milisa neɣ ur teẓriḍ ara? Ẓriɣ. Tefkiḍ-as rendez-vous. Ur d-tusi ara, tɛeggdeḍ fell-as, tezɛef. Ah. Tura twalaḍ amek iga? Twalaḍ acu kerheɣ? Ḥemmleɣ akk lekdubat-agi. I tura iwacu tjebdeḍ akka Milisa? Ala, nniɣ-am-d kan ad teẓreḍ ɣef acu nnuɣ, d ayagi. Tusmeḍ ɛni? Xaṭi, ur usimeɣ ara. Aha kan tusmeḍ. Cwiya. Kemmini ḥemmleɣ. Ẓriɣ. Axeṭṭef. Arwaḥ. Tewweḍ leɛfu Rebbi Wrida a Kamal. Temmut. Courage. Courage a Muḥend, courage. Ad t-nawi ɣer uxxam n ɛemmi-s, yak? Yak. Dayen tura, dayen tura, ur ttru ara. Dayen. Bɣiɣ ad aliɣ ɣer yemma. Bɣiɣ ad aliɣ, ur temmut ara. Dayen tura. Dayen a Nabil. Tura d argaz, Allah ibarek. Ur ttru ara. Ǧǧet-iyi ad aliɣ, ǧǧet-iyi. A Nabil, aql-i dagi. Ur ttagad ara, aql-i da. Aql-i yid-k. Akka, ur ttagad ara. Yya ad t-nawi ɣer uxxam n ɛemmi-s. Ad t-nessaweḍ ad d-nuɣal. Ad d-nuɣal. Iyya. Iyya. Rkeb. Nabil. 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 Aql-i yid-k. Ɛmer, aql-i yid-k. Iyya, iyya. Ruḥ, rkeb, rkeb a Nabil. Ruḥ. Alo. Azul a Lwiz. Amek? Fell-as yeɛfu Rebbi. Yerbeḥ, yerbeḥ. Azul a tarwiḥt. Acu kem-id-yewwin ar dagi? Tselbeḍ? Ayen, d acu yellan ɛni? Lukan ad d-yekcem Kamal ad kem-id-yaf dagi, amek? Susem kan, wellah ma xemmeɣ-as i tagi, teẓriḍ lukan ad yi-d-yaf dagi d tawaɣit. I Dda Ziri umi t-teǧǧiḍ? Wellah as-t-ǧǧiɣ i Ḥuriya, tusa-d ṣṣbeḥ-agi tenna-ak bɣiɣ ad ẓreɣ Dda Ziri, cedhaɣ-t, nniɣ-as ihi ɛass-it sima ad uɣaleɣ ad ruḥeɣ ad ẓreɣ la pharmacie n Tinhinan. Ansuf yes-m. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, yelli ziɣ tḥerceḍ, tessneḍ ad textireḍ. Acḥal tecbeḥ la pharmacie-inem. Ḥeqq ur m-d-nniɣ ara. Twalaḍ ṣṣbeḥ-agi mi akken i d-teffɣeḍ, yusa-d Yani ar ɣur-i. Teẓriḍ yewwi-yi-d yiwen isalli, aql-i ttferfireɣ si lferḥ. Yesk-iyi di lferḥ-agi-inem. Twalaḍ aydi-nni, ɣunfaɣ ula d isem-is ad t-id-adreɣ. Akken i tent-icudd s ifassen-is, ad tent-yefsi s tuɣmas-is. Twalaḍ. Ahat ur mbeɛd ad m-d-ḥkuɣ. Mbeɛd ad yi-d-teḥkuḍ. I ula d nekk sɛiɣ yiwen isalli, mačči kan yessefraḥ. Lameɛna tura ad m-t-id-ḥkuɣ, mačči ar deqqal. Ah, kan. Ufiɣ-d win ara yaɣen la pharmacie. Ya yelli tḥerceḍ, ya gedha fell-am, ur s-tɛeṭṭleḍ ara. Lweqt, ad tgezmeḍ kečč wala ma yegzem-ik netta. Neɣ ala? Amek, la pharmacie kan, i l'appartement ad t-tezzenzeḍ neɣ xaṭi? La pharmacie kan. L'appartement, ad s-t-fkeɣ i weltma taɛzizt. Ɛawed kan acu d-tenniḍ? L'appartement, ad m-t-fkeɣ i kemmini. U yernu ketbeɣ-t-id déjà f yisem-im. Ay, a Tinhinan a tarwiḥt. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, kem ṣṣeḥḥa a Tinhinan. Acu aɣilif? Tesferḥeḍ-iyi-d aṭas. Imi nekfa lecɣal-nteɣ, la pharmacie ad tenz, idrimen-inek wejden. Nekk ad ṭṭfeɣ timesrifegt ad ruḥeɣ. Imir kemmini, ḥku-yi-d kan iḥeqqa. Ad m-d-ḥkuɣ tura, ad m-d-ḥkuɣ. Ad m-d-ḥkuɣ kullec. Ruḥ, ha. Aḥsen. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta. 7, 8. Aywa. Ruḥ d nnuba-k, ay. Ajbad. Hayya. Un. Deux. Trois. Quatre. Cinq. Six. Sept. Huit. Neuf. Et 10. Ajbad. Hak. Ḥseb ihi. Hop. Si Fax. Aqcic-nni umi tettakeḍ timsirin. Il faut que tu me la présentes. Ussan-agi ad tt-id-ɛerḍeɣ ad truḥ ar tesdawit. Ad tt-teẓrem. Tenna-yi-d, leɛmer akk serseɣ aḍar-iw dinna. Dɣa teẓriḍ amek? Ass-nni ad tt-id-tawiḍ, ini-yi. Tamezwarut, ad tt-issineɣ. Ma d tis snat, elle fera des jalouses. Tebdiḍ tmesxir-ik a Ɣilas. Axdem sport-a. Ruḥ ad k-ḥesbeɣ. Aya. Un. Deux. Trois. Quatre. Cinq. Six. Sept. Truḥ Wrida meskint. Ndemmeɣ, u sḥassfeɣ ayen i s-xedmeɣ. Ɣef wacu? Drus i tt-snuɣniɣ meskint taggara-agi. D tagi i d ddunit a Mennad. Ur yeẓri ḥedd ayen ad d-yasen azekka. Kulci lmektub. Ini-yi-d i Nabil amek? Nabil tewwi-t Nasira. Walaɣ-tt amek akken i s-txeddem. Ad ǧǧeɣ-t ar ɣur-s. I leqraya-s? Wala ma ẓriɣ. Ar as-ttxemmimeɣ, gummaɣ ad d-afeɣ amek. Imi teqqareḍ tewwi-t ɣur-s, acuɣer mačči nettat ad d-iruḥen? Netta yelhu i leqraya-s, u keččini ad tekkseḍ aɣbel. Aya Kamal, mazal ur semmeḍ ara umkan-nni n Wrida deg uxxam. Amek tebɣiḍ ad tt-id-rnuɣ tayeḍ? Yak mačči d timerna ad tt-id-ternuḍ fell-as. Ih, tella yagi. D axxam kan ad tbeddel. Semmeḥ-iyi a Mennad, di leɛnaya-k, ur ẓriɣ ara deg i telliḍ. Ulac uɣilif. Ar d-ruḥeḍ ar dagi. Acuɣer i d-tsawleḍ ara tṣubbeḍ d akessar? Ternuḍ ad tettsuɣuḍ? Ur tettettuḍ ara tigad-ik, ha? Sawleɣ-ak-d iḍelli, nniɣ-ak-d ass-agi tugiḍ ad d-terfdeḍ. Acu bɣiɣ ad xedmeɣ? Ad d-aliɣ? Acu tebɣiḍ daɣen? Nekk ɛuddeɣ tfukkeḍ-tent-id ass-nni. Ḥwaǧeɣ iṣurdiyen n yelli, yerna tikkelt-agi s zzyada. Iṣurdiyen n yelli tettawiḍ-ten acḥal aya. Jamais ten-kkseɣ. Ma d zzyada xas ttu. Ad ttuɣ. Ad k-fkeɣ umayen a Kamal. Ad k-fkeɣ umayen, zzyada-agi ad t-id-fkeɣ. La yi-txeddmeḍ chantage, ah? Ur xeddmeɣ ara chantage. Ur ttṛebbaɣ ara ɣef wayagi. Yerna sya d asawen, ad kem-id-ttawḍen par poste. Xaṭer zur udem-im. Kemmini tuɣal ad yi-d-theddreḍ akka, ha? Ddunit d timsirin. Leḥḥuɣ ɣef wayeg i ɣ-slemden, u ɣef wayeg i ɣ-sselmaden. Ffeɣ-iyi sya! Ffeɣ-iyi sya! Ad ffɣeɣ, meɛna ḥṣuɣ ad d-uɣaleɣ. Atan a Dda Ziri, sufɣeɣ-k-id à la piscine. Ẓriɣ belli tḥemmleḍ ad d-taseḍ ar daki. Ad k-id-iwet ciṭuḥ ubeḥri. Ha? Tḥemmleḍ ma ad k-id-awiɣ ar da? Akka. Ad teqqimeḍ. Azul fell-awen. Azul a Yani. A Dda Ziri, ad twaliɣ tettfeǧǧiǧeḍ. Di leɛnaya-k, ma ur yi-d-tenniḍ ansi d-tkecmeḍ? Ansi d-kecmeɣ? Di tewwurt. Ur teqqar ara daɣ ǧǧiɣ-tt tefteḥ. Di leɛmer i tt-id-ufiɣ temdel. Yal tikkelt ma d-ruḥeɣ, ttafeɣ-tt-id telli. Teẓriḍ, Yiwwas alma bban-iyi axxam ur faqeɣ d yiman-iw. A Cahra. Ur ẓriɣ ara ayen am-ssutreɣ, ma ad yishil neɣ xaṭi. Acu tebɣiḍ ad yi-t-id-tessutreḍ? Ilaq ad ɛawdeɣ ad ẓreɣ tameṭṭut-nni. Anta tameṭṭut-agi? Tameṭṭut n Kamal. Ɣef wacu? Ẓriɣ d akken tawerqet-nni stenyan Kamal akked Daziri attan ar ɣur-s. Mazal tumneḍ belli tawerqet-nni ar ɣur-s i tella? D acu i xesreɣ? Qqaren-ak siweḍ-ak-d ar tawwurt. Atan ad d-nini ar ɣur-s i tella. Tqebleḍ ad as-tefkeḍ annect-nni akk i k-tessuter? Xaṭi, ad s-fkeɣ 10%, am akken i m-d-nniɣ tikkelt iɛeddan. 10%? I nekkini amek i zemreɣ ad k-ɛiwneɣ? Ad d-tawiḍ numiru n tmeṭṭut n Mennad. Nettat tezmer ad m-t-id-tefk. Amek ad k-d-awiɣ uṭṭun n tilifun-ines? Cahra, ur m-d-ssutreɣ ara mi ẓriɣ tzemreḍ. Ur ẓriɣ ara amek ad k-t-id-awiɣ. A Cahra, yak tameṭṭut n Kamal akked Mennad akken i zedɣen deg yiwen n l'immeuble. Teẓriḍ, waqila sɛiɣ uṭṭun n tilifun n Mennad. Yeǧǧa-yi-t-id Kamal déjà, yenna-yi-d ahat ad t-teḥwaǧeḍ yiwwas. Ncallah kan ur t-ibeddel ara. Acu i tettraǧuḍ? Siwel-as ihi. Ncallah kan ur t-ibeddel ara. Ncallah kan ad t-id-afeɣ. Acu-t wuṭṭun-agi? Alo. Azul. Anta kemmini? Ah, Cahra, azul fell-am. Labas, labas, akka, am lweqt. Anu tesliḍ ara ɛni? Tewweḍ leɛfu Rebbi meskint. Akka ddunit. Ad awen-d-yazen Rebbi ṣṣber, ncallah, a Mennad. Ad kem-iǧazi Rebbi s lxir a weltma, ṣaḥit, tanemmirt. Acu Nabil meskin, ḥlil, acu ara txedmeḍ? D tidet, win yemmuten yertaḥ. Aɣbel deg win i d-yeqqimen. Anɛam? Ih, am t-id-fkiɣ, atan aql-i ttedduɣ ɣer tkeṛṛust. Ǧǧiɣ apurṭabl-nni n tmerḥumt dinna. Ad t-id-nadiɣ ɣer le répertoire, am t-id-fkiɣ, akka. Ih, yerbeḥ, kkes ugur, yerbeḥ. Yerbeḥ. Ulac uɣilif. Tanemmirt. Akka ay izem. Tanemmirt. Ṣaḥit, tanemmirt. Temmut meskint, ah. Ur s-iɛeṭṭel ara akk waṭṭan akk. Twalaḍ tura, lukan mačči d asiwel-agi, ur ẓerreɣ ara belli temmut. I tebɣiḍ ad m-d-yini? Neɣ d Kamal? Kamal yeffeɣ d aṛuf. Fell-as akk i ɣ-tečča ḥabura. Atan iceggeɛ-d amisaj-nni, iceggeɛ-d uṭṭun n tilifun n tinna. Akka yettraǧun a Mass Kamal. Ad d-lhiɣ yid-k. Awi-d, awi-d ad markiɣ uṭṭun-nni. Amek i ḥeqqa tisura n l'appartement-nni? Ǧǧiɣ, ǧǧiɣ deg-s. Ad d-fruɣ yid-s akken ad nuɣal ar din. I Nabil yeṭṭes? Yeṭṭes umeɣbun-iw meskin, yeɛya. Meskin. Ẓer acu ttxemmimeɣ. Twalaḍ lḥala-nneɣ nekkni ussan-agi aql-aɣ cwiya kan. Yerna lxedma i ccarika ar tettwaliḍ amek. La nekk ttedduɣ ad k-d-iniɣ. Tura axxam yella. Wagi ha nettxelliṣ kan lkerya-ines baṭel. La niqal bɣiɣ ad am-id-iniɣ. D acu kukraɣ. Yerna xemmeɣ, nniɣ-as, d nna axir-as i Nabil. Ad iẓer leḥbab-is, leqraya-ines. Acu ara tiniḍ? D tidet. Ula nekk netta i yi-iceɣben, akked leqraya-s. Yernu ur bɣiɣ ara ad iḥulfu, fiḥel ma nniɣ-d i wacu. Ayen nniḍen akk ur yi-yecqi ara. Teẓriḍ, ussan zerrin ttemseḍfaren. U d ussan i d-ttenqasen di lmedden i d-yefka Kamal. Teẓriḍ nekk ur sɛiɣ ara iṣurdiyen. Mačči d tamrart i yessefk bnadem. Ha dayen, ṭixer-aɣ i lehdur-agi. Kamal d acrik-ik, u d ameddakel-ik. Ur cukkeɣ ara k-yessufeɣ si ccarika neɣ seg uxxam ɣef idrimen ur sen-terriḍ ara di lawan. Ḥmed, ad am-t-id-iniɣ, ad am-t-id-alseɣ. Armi d-qqareɣ i tlata-agi i d-neggra, leḥbib-im d lǧib-im. Tfehmeḍ? Wama dagi la ur s-tḥebbeḍ ara ɣef uneggaru-agi, atan ad iqres. Wama yeqres, bla ma nniɣ-am-id. Tikwal ad teggaleḍ. Ad s-tiniḍ ttemyakken tamuggint iɣeblan. Mi d-tusa yiwet, ad d-rnunt akk tiyaḍ deffir-s. Ḥeqq ayen yuran. Tesɛiḍ lḥeqq. Aha, ay ameddakel-inu, ak zzux. Tasekkurt, tasekkurt, tasekkurt. Aha, ṭra nweri tasekkurt-agi. Ma k-tt-id-wariɣ, ameddakel-iw akk am keččini ur k-ttmel ara tasekkurt-iw. Ad twaliḍ. Ṭṭef iman-ik. Ha-tt-an. Muqel-itt kan. D Tinhinan. Ayɣer ur tt-id-twalaḍ ara acḥal aya? Acu k-yuɣen a Ḥakim? Ha? Tessneḍ-tt? Ma ssneɣ-tt. D tamusni taqdimt. Acuɣer akka tqellqeḍ? Seg imi tt-twalaḍ ad tettferfireḍ a Ḥakim. Teẓriḍ, ssiwel-as, ini-as tura ad nɛeddi ar ɣur-s. Lawan-agi ad ssiwleɣ. Iruḥ lḥal tura. La pharmacie atan teɣleq. A Kamal, nniɣ-ak siwel-as, efk-as tamuggint ad nɛeddi ar ɣur-s. Acu k-yuɣen a Ḥakim? Acu k-yuɣen? Acu k-yuɣen ad teṭṭseḍ akk deg yiman-ik? Acu i yi-yuɣen? Beṛka-k tuzzya n wawal. Siwel-as i k-nniɣ. Dayen ur tqelliq ara, tura ssiwleɣ. Ulac. Yensa uportable-is. Yerra ur ẓriɣ ara anda tella tura. Tenna-yi-d ar gma i ttiliɣ. U gma-s, ur ẓriɣ ara anda yezdeɣ. Acuɣer tqellqeḍ a Ḥakim? D acu k-texdem? Yya-d ad k-iniɣ. Ad tt-neǧǧ ar azekka. Taṣebḥit, ssaɛa tamezwarut. Ad d-ɛeddiɣ fell-ak, ad k-awiɣ ad nruḥ ɣer la pharmacie. D acu d-tenniḍ? Aha tura, ḥku-yi-d d acu tessneḍ fell-as? Acu ssneɣ fell-as? Ini-yi-d acu ur ssineɣ ara fell-as, mačči acu ssneɣ fell-as. Ah ya Kamal, ḥesbeɣ-k d aḥbib. Entrez. Azul, docteur. Azul. Qqim. Tefriḍ d yiman-ik neɣ mazal? Mazal ur tt-friɣ ara. Ilaq ad waliɣ tawerqet-nni s wallen-iw. Wi k-yennan ur tettwaliḍ ara tawerqet? Tawerqet d lḥeqq-ik ad tt-twaliḍ. Kamal yekkes-iyi l'original. Iǧɛel iḥrec, yekkes-iyi seg ifassen-iw ula d photocopie. Yettu belli xedmeɣ plusieurs photocopies. Ha. Ad nemlal ar notaire, ad k-fkeɣ tawerqet ad tt-twaliḍ. Ihi dɣa dayen, qebleɣ ccerṭ-im. Meɛna am akken i d-nniɣ tikkelt iɛeddan, ad m-fkeɣ 10%. Teẓriḍ acḥal i 10%? 90 millions. Sxelɛen 90 millions? Nekk yessexlaɛen ara. Awah. Walaɣ akk tilawin iḥercen, am kemm ur d-ufiɣ ara. Xas ḥerceɣ, ur ḥriceɣ ara annect iḥerc Kamal. Teẓriḍ acḥal yefka netta? 15%. Nekkini, c'est une question de principe. 20%. Duru ur tt-id-ssenqaseɣ ara, tfehmeḍ neɣ ala? Ma fehmeɣ, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ya d nekk, ya d Kamal. Ula d nekk zemreɣ ad fkeɣ les 15%-agi. Teẓriḍ acḥal deg-sent? 135 melyun. Steqneɛ cwiya. Mi acu k-yuɣen? Xemmem acu ad tawiḍ keččini, ur ttxemmim ara kan acu ara awiɣ nekkini. Ur teẓriḍ belli bla-s ur tettawiḍ ara ula duru, tfehmeḍ neɣ xaṭi? Ih, fehmeɣ. Ula d nekk ur nniɣ ur tettawiḍ ara. D acu, ilaq ad tesɛuḍ ciṭuḥ n leqniɛa. Usiɣ-d ar dagi bac ad yi-d-tiniḍ awal am wagi. Ha? Ddukk ad ɛeddiɣ. Qqim, qqim. Awah, tzemreḍ. Acḥal i ḥemmleɣ tilawin akka am kemm. Tinhinan. I lukan ad t-naf daxel? Anwa ad naf, Kamal? Ih. Tura i m-d-nniɣ belli beddleɣ-as tasarut i tewwurt. Amek ad naf Kamal daxel? Ur tessineḍ ara kemmini, ah? Tikerkas deg imi-s am aman, ur yesɛi ara laman. Ur m-ttskiddibeɣ ara, tigecrar-iw ad ttergigint. D ṣṣeḥ ugadeɣ ɣef yiman-iw, meɛna ugadeɣ fell-am akteṛ. Mazal tettagadeḍ, ah? Yak tura axxam yuɣal-d ɣef yisem-im, acu ad tagadeḍ daɣen? Ala, ala, ala. Lukan dɣa ad d-yas kan tura ad ɣ-d-yaf dagi, ur tugadeḍ ara ad ɣ-d-iwali akken? Ay, a Tinhinan, ad ifaq s tqerract-is n wudi. Iyya ad nruḥ, sɛiɣ aṭas n lecɣal a Zahra. Ah, d kemm i d-yeqqaren akka, xaṭer kemm tura tesrifgeḍ ay teǧǧeḍ daki weḥd-i. D nekk ara t-iqablen. Ah. Ya, ur ttagad ara, iyyan. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Qebleɣ ccerṭ-im. Axaṭer am kemm am nekk, ulac anwa i yebɣan ad tezgel tiyita-agi n Kamal. Ha? Amek i fehmeɣ, ṣafi dayen nemsefham. U tqebleḍ ccerṭ-iw. Ad truḥeḍ ɣer notaire akked Kamal. Mi k-d-isawel, efk-iyi-d isurdiyen, tessawleḍ-iyi-d, efk-iyi-d lamana-inu. Mačči d aɣbel. Ad nɛeddi ɣer notaire sya, ad s-siwleɣ sya. Imi d-wwiɣ idrimen, ad m-n-siwleɣ ad tawiḍ ayla-m. Ẓriɣ ara ansi d-ikka lkuraǧ am wagi. Ur fhimeɣ ara amek i sɛiɣ lkuraǧ xedmeɣ taqsiṭ am tagi. Ayen, tugadeḍ? Ɛni tenwiḍ-as Kamal ur yugad ara ɣef yiman-is? D tallit ad tewwet ad tɛeddi, mi semmeḍ tiyita dɣa dayen. Ula d nekk sugdeɣ-t. Nniɣ-as lukan i c-iḍerrun, lukan i teḍru lḥaǧa, ar d ad gluɣ s uqerru-k. Yak nniɣ-am, ahwa kemm ttekleɣ fell-am, ur ugadeɣ ara fell-am. Allah Ṛebbi, kan nesseqraḥ aqerru-nneɣ dagi. Aseggas-nni ad aɣ-d-yessawal. Ya, en tous les cas, nekk mazal asirem ar ɣur-i. Anda teẓriḍ? Aseggas-agi ad ɣ-tsehlen iseqsiyen, ala? Akka, xas sarem. Allah, nekk je suis jaloux. Jaloux ? De qui ? Surtout que c'est Sfax. Ur kcimen même pas la rattrapage. Nekk nwiɣ-as ɛni d ayen nniḍen. Ayen nniḍen, ur d-ḥekkuɣ ara fell-as. Akka, wa yessa-yas-d udfel. Ma d wayeḍ, ass kamel ay yettɛeggiḍ, ay anẓar, ay anẓar. S wa yettḥalmi d aẓar. Nekk ad d-iniɣ wagi kul yiwen s zzher-is. Yiwen ur yewwiḍ lebɣi n wul-is, nekken yiwet yufa, neɣ ala? D ṣṣeḥ. Ad tt-trompe a tinnat. Akka, akka i m-d-nniɣ. Wa yessa-yas-d udfel, ma d wayeḍ, ciṭṭaḥ. Tiqit n waman ulac-itt. Kečč ad d-iheddren akken s yinzan. Sûrement ula kra i yellan deg uqerruy-ik. Hḍer-d kan srid. Atan yebda yetteffer fell-anteɣ. Ayen akka susmeḍ kemmini, neɣ ur m-d-ɛǧiben ara lehdur-agi nhedder, neɣ? Ala, ala win i nsella, kan ur yi-ɛǧiben ara. Tili kkreɣ, ruḥeɣ. Iḥeqqa, ur k-tt-id-nniɣ ara. Sfax ad d-yawi tinebgit ar dagi ad ɣ-tẓur. Anta ta? Menhu-tt tagi? Tin akken umi yettak timsirin. Ayen akka d msaka d mtakni. Aniwa i k-d-yennan ad tt-id-yawi ar dagi yakan? D netta. Sûr? Ih. Bon, surfet-iyi, nekk ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Mi tfukem, siwlet-iyi. Bon courage. Cki laman, cki kemmi. Ruḥ, cki. Bye bye. Tewwi ala tactinat-nni, ha? I keččini tura ayɣer ad d-thedreḍ akken i zdat-s? Acu d-nniɣ? U belli a taqcict-nni ad tt-id-yawi si fax. Ɣileɣ d acu akka d-nniɣ. Sirṭa, mazal la seqraḥ aqerruy-is f Sifax, ya. Netta ul-is tezdeɣ-it tayeḍ. Ẓriɣ, tettɣaḍ-iyi. Ẓer, ma neḥwaǧ-itt tečča. Iyyan, iyyan. Ay yettṛaǧu waɣzen. Ur d-as-jemɛeɣ ɣer leḥwayeǧ-is ar dagi. Anu tefkiḍ kan win a leɛnaya-k. Teɣleq a Ḥakim. Ya Kamal, i nekk umi ara d-tiniḍ teɣleq? I tessiwleḍ-as i netta ad ak-tt-tiniḍ. Ad naweḍ ɣur-s à l'appartement. Dɣa ad ttɣawal ihi.